Kasapulan ta ko amin di pilak, tansay mausar na sin inag-agaw ay panbiyagan. Ngam ilan baw din una kaigastusan, tasin mayat kuma di una kayusaran. Tansin binasak, sinay di una kanan. Ay din pilak, kaya na ay lakuan di beoy, ngam adi na kaya ay lakuan di pantaengan. Din pilak, kaya na ay lakuan di orasan, ngam adi na kaya ay lakuan di panawan. Din pilak, kaya na ay lakuan di kama, ngam adi na kaya ay lakuan di suyo. Din pilak, kaya na ay lakuan di makan, ngam adi na kaya ay lakuan di pangraman. Din pilak, kaya na ay bayadan din agas, ngam adi na kaya ay bayadan din mayat ay salunat. Din pilak, kaya na ay bayadan din insurance, ngam adi na kaya ay lakuan di talgad di biyag. Din pilak, kaya na ay lakuan, ami-amin ay nay materyalan, ngam adi na kaya ay lakuan di dignidad di moralidad. Din pilak, kaya na ay gastusan sin kaikautan, ngam adi ka kaya ay itakin sin katayan.